Аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе. Чӑваш наци конгресӗ ҫак ятпа пуҫарнӑ проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Унӑн тӗллевӗ хамӑр тӑрӑхра тата республика тулашӗнче тӗпленнӗ ентешсем патне ҫитсе вырӑнти йӑла-йӗркене тӗпчесси, ӑна упраса хӑварас енӗпе ӗҫлесси. Ҫак шухӑшпах комитет хастарӗсем хальхинче Комсомольски районне ҫитрӗҫ. Наци конгресӗн районти уйрӑмӗн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Павлов хӑйне шанса панӑ ӗҫе яваплӑн хатӗрленнӗ. Кашни ял тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ фольклор ушкӑнӗсем Асанкассинче пуҫтарӑнчӗҫ. Эпӗ савӑнатӑп, пирӗн Комсомольски районӗнче, Каҫал тӑрӑхӗнче йӑла-йӗркесем пӗтмеҫҫӗ. Пирӗн йӑла-йӗркесене тытса пыраҫҫӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пирӗн Комсомольски районӗнче 12 ял поселенийӗ пулсан, 12 ял поселенийӗнче те фольклор ушкӑнӗсем пур пирӗн. Вӗсем кӗрлесе тӑраҫҫӗ пирӗн. Кашни ҫулах фольклор фестивалӗсем ирттеретпӗр эпир. Ҫак фольклор фестивалӗсенче йӑла-йӗркесене кашни ҫулах кӑтартса тӑратпӑр. Уява ирттерме Асанкассине суйлани ахальтен мар. Ҫак ялти ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче лартнӑ ҫурт авалтан килекен йӑла-йӗркене кӑтартса пама шӑп та лӑп юрӑхлӑ пулӗ тенӗ. Унта анатри чӑвашсен улах ларнӑ, туй тунӑ, ҫӗнӗ хӑтана пуҫтарӑннӑ чухнехи йӗркесене сӑнларӗҫ. Эпир республикӑра пурӑнакан чӑвашсем тата тулашӗнче пурӑнакансен ирӗкӗсенче те нумай, ҫав тери миллиона яхӑн нумай. Тӗрӗссипе каласан, унта тӑван чӗлхе, юрӑсем, ӗлӗкхи авалхи юрӑсем унта упранса юлнӑ тасарах. Ҫапах та вот эсир халь акӑ хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр, тепӗр чухне пысӑк ӗҫсене хӑварса ҫакӑн пек ачасене тата хамӑр ялта, кӳршӗ ялсене хамӑр ӗлӗкхи авалхи юрӑсене, ташӑсене, такмаксене юрласа упраса хӑварни питӗ кирлӗ тесе шутлатпӑр эпир. Кил хуҫалӑхра куллен усӑ куракан япаласен куравне те йӗркеленӗ кунта. Хӑйсен ӗҫӗсемпе Зинаида Вороновӑпа Роза Степанова маҫтӑрсем паллаштарчӗҫ. Авалхи сӗме сыхласа хӑварма пултарнӑ пӳртре хӗрсем улах ларчӗҫ. Кашниех сӑпайлӑ та ӗҫчен, ҫыхма-тӗрлеме ӑста пулнине кӑтартса пачӗ. Улаха каччӑсем килсен юрлама, чӗн пиҫиххипе ҫапмалла, ҫӗрӗлле выляма пуҫланине те шута илнӗ. Мӑшӑрлану тата ҫӗнӗ хӑта йӑлине те тӗлӗнмелле илемлӗ кӑтартса пачӗҫ. Кӳлнӗ лашапа яла янраттарса килсе ҫитрӗ чӑн чӑваш туйӗ. Комсомольски районӗнче аваллӑха чӑннипех астуса, упраса, хисеплесе пурӑннине курса ӗненчӗҫ хӑнасем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Зоя Яковлева.